keutamaan yang ada di kitab Ihya menurut ahli hadis dalam riwayat-riwayat itu pertama ulama yang mentakhrij niku riyen Zainuddin Al-Iraqi niku 200 tahun setelah Ihya. Tapi itu belum sempurna. Terus tahun 1300 lahir seorang alim allamah al-muhaddis al-kabir namanya Sayyid Az-Zabidi. Sayyid Az-Zabidi itu orang pertama yang ithaf yang bisa memausulkan atau memastikan hadis yang masalah di Ihya ternyata punya adit ke dalam ilmu hadis itu punya penguat dari sekian riwayat min turuqin mukhtalifah. Niki penting kula aturaken karena sekarang wong ra iso ngaji, penggaweane kuliah, penggaweane diskusi, angger dikandani kiai jare ana hadise ta ora. Ya repot. Oh, ta kita ora iso kok takok. Ana hadise ta ora. Padahal nek ditakoki ya ora siap. Lho kowe njupuk dhewe ning ATM ana hadise ta ora. Lah nek pacaran ana hadise ta ora. Terus diskusi sing mau wawancarai lanang wedok kumpul ana hadise ta. Jadi eleng pangeran wiridan ditakokno hadis ya, tapi nak lanang wedok kumpul gak usah hadis-hadisan, bener no? Supaya wis. Terus niki kula cuplek napa masalah-masalah niki teng ithaf juz 11 ya. Terus teng ithaf juz 10 riyen sing kula aturaken kula waca mawon niki mboten kula fotokopi. Ya sing nate kula critakno. Dan saya tidak main-main, artinya kalau suwon wiridan ini dados solusi kita. Ya. Paling tidak tahu lah. Tahu pernah dilihat Allah kita meyakini ya Hanan, ya Manan. Kalau wajah nomor guys. Niki sing juz sedoso halamanipun 659. Niki mausulai ithaf. Bon dua nama mungkin ini buat nonton fotokopi. Kalau Ibnu Adi. Warwal Hakim fi Nawadir min hadits Jabir qala li Jibril niki dawuh Kanjeng Nabi. Qala li Jibril suatu saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritani malaikat Jibril, ya Muhammad, inna Allah ta'ala yukhatibuni yaumal qiyamah fa yaqulu ya Jibril mali arafulanan fi sufufi ahli nar. Jibril, aku kok roh fulan iku isone neraka iku piye salusule piye? Fa aqulu mongko dawuh sapa ingsun ini kata Jibril. Ya Rabbi inni lam ajid lahu hasanatan ya'udu 'alaiha khairuhal yaum. Karena saat teliti dia ada baiknya sama sekali yang bisa dijadikan dia rujukan sekarang. Orang Nabi Iblis. Makanya saya ada alasan untuk masukkan dia ke surga, kata Jibril. Fayaqulu Allahu ta'ala inni asma'uhu fi darid dunya. Ini dawuh pangeran. Inni asma'uhu fi darid dunya yaqulu ya Hannan ya Mannan fatihi fas'alhu. Ora aku iku tau krungu, dekne tau wiridan ya Hannan ya Mannan. Saya takokno kenapa dene wiridan niku. Fayaqulu mongko jawab sapa rajul wahal min Hannanin Mannanin ghairuwah. Ketika ditanya Jibril, kowe kok tahu wiridan ya Hannan ya Mannan? Ya pancen sing Hannan namung Allah, sing Mannan namung Allah. Fa akhudhu mongko nyekel ingsun biadi ing tangane wong min sufufi ahli nar fa udkhilahu fi sufufi ahli jannah. Dari walhasil Jibril, jadi Allah itu janggal sekali, protes sekali kalau orang yang pernah wiridan ya Hannan ya Mannan itu masuk neraka. Sampai Jibril diprotes pangeran, ya Jibril kenapa orang itu harus di neraka? Jadi Jibril, mboten enten api iblis Gusti. Ora aku tahu krungu wiridan ya Hannan ya Mannan. Saya takokno, bareng ditakokno, dene jawabe wahal min Hannanin Mannanin ghairuwah. Akhirnya Jibril harus memasukkan dia ke surga. Kalau ora roh Jibril bak grembong apa ikhlas ora roh. Wis pokoke walhasil dene kena instruksi kudu mlebokno ning apa? Swarga. Dan ini penting kalau aturakan ya, karena alasan untuk masuk neraka itu juga banyak. Alasan untuk masuk surga ya banyak. Lagi kiai temu balik sing terlalu syiddah. Iku kabeh lu sing deleng-eleng alasan mlebu neraka. Zaman saiki rusak, jagungan yang rasani neraka. Salat yo riya neraka. Bangun masjid kok subhat neraka. Neraka terus. Maca Quran ra ikhlas neraka. Wis maca ora iso ora bener makroje neraka. Bener makroje karo maknane neraka. Lara. Wong kok seneng manitiane napa? Neraka. Kalau nanti ketemu kiai ngoten niku kula tangleti. Sepertinya Anda lebih tahu jalan ke neraka timbang ke surga. Wah, senengane ngancam neraka berarti roe dalan ning neraka. Lah itu saya pastikan ajaran itu salah. Ihya yang jadi rujukan seluruh ulama
di dunia Hujatul Islam. Itu meriwayatkan kiai yang model kayak itu nanti dihadapkan Tuhan, terus kata Allah, sekarang kamu saya pastikan lepas dari rahmat saya sebagaimana Anda sering melepaskan hamba-hambaku dari rahmatnya Allah. Mana saya ngaji itu memiliki pengancam-pengancam amatir gitu. Ini harus berhenti. Saat ini juga harus apa? Berhenti. Lana alasan mlebu neraka itu ya memang banyak, tapi alasan mlebu surga gitu ada. Ya kadhe kiai nek jenis ngoten itu dibantah. Tapi kalau jenengan ayo ora mesti lho Gus mlebu swarga. Ya jaman kok gak enak. Ya tapi ora mesti mlebu neraka, Mbah. Padha ora mesti ini. Padha apa? Lah kalau sama-sama ndak mesti, itu ada riwayat orang tadi ketika kamu mlebu neraka dekne melengak. Terus ditanya Allah, "Kenapa kamu melengak?" Jare janiku kula nu mboten nyangka sausé keluar kon neraka kan balik malih. Terus sampai Allah kan mlebu swarga. Artinya gara-gara rojak dia punya harapan sama Allah, ndadekno napa selamat. Mulane ketika Imam Ghazali rojaknya dia menjadikan dia selamat menjadi ahli napa? Jannah. Terus mulane lewat ngaji niki saya pastikan saya itu kan gada kitab Ihya itu 3. Ihya yang pernah zaman saya ngaji di Sarang sama Mbah Mun sama beberapa kiai. Terus Ihya zaman saya sering didawi bapak. Terus 3 tahun yang lalu, 4 tahun yang lalu saya beli sarahnya kitab Ithaf. Ini kalau cerita tahadus bin Imat. Sampean oleh gak cocok, nah ra cocok ditandingi. Pokoke wong alim kudu ngomong terus. Dadi sing hasud ben nandingi, sing seneng ben nandut. Pokoke kemungkinane loro. Dadi mesti bener ya omong terus. Ya kalau ngomong mbek sing tiang-tiang hasud, gak apa-apa. Hasud mbek aku ora apa-apa, tapi dimulai dari kompetisi. Jadi alime saya nyise, ora usah nasabe. Nak nasabe kadung liru kan angel dadanane. Misalnya kadung dene dengan wonten orang kiai ra ana kiai, aku ngalim lah ora ana kiai ora bakal dadi kiai. Kan nasabe serang nek ditotos kadung keliru kan. Semua iso didongkrak lewat gak hasud ajane kan iso didongkrak kan. Kelirune nasab ditopang apike ati. Lah nek kelirune nasab ditopang hasud kan tambah parah kan. Tambah 2 kesalahan kan, tambah 2 napa? Ya ada juga kiai yang tidak punya nasab, soal saya saiki dadi kiai apik karena selaman gremeng guys. Kulo ngalim lah Gus murah anak kiai dadi kiai ngono. Suwe-suwe tambah ajir tambah suwe-suwean kulo. Ben dadi kiai nggih. Hasoto mir ilangi kok terus dadi kiai. Lah nasab kulo lah iya kliru nasab kok ditopang atimu apik. Nah kenane kan ati bosok plus nasab elek dadi malah double malah napa? Double. Salah kok double. Salah ku sitok-sitok ae ora usah napa? Double. Jadi cara nyupir serapati iso mobil elek. Wah, wis repot. Lah nek mobil elek supire kudu hebat iso bengkel. Dadi kok harus sithik iku. Dadi iki penting kula aturaken gitu. Terus wong ora oleh ngoten niku. Misale ngamal diteror, ngamal apik mesti ditampa, bangun masjid mesti ikhlas. Kadang kok duit subhat. Saiki masjid wis rusak, wae caci cilik guyon nek ana khotbah do ngomong. Wes, wis sering roh kiai ngoten. Caci cilik ngamuk nang masjid guyon diamuk. Cok ngomong nek guyon nang masjid. Kalau sering diprotes kiai iki, Gus ana jenengan ra tau ngomong caci cilik guyon nang masjid. Yang pengiran orang loro yo aku loro ora malah dikawu. Cara hukumnya pangeran caci cilik ora kena hukum. Profi al-qalamu ansalasin. Sing kena hukum jenengan malam. Ben ora wis. Lha cacile kan mboten kena hukum kan? Ya ora perlu diloroi. Tapi nak ngarameni tiyang wiridan. Lah kok dari wiridan kok kuku krameni kowe lho ngopo ae. Kowe lho pengeran ono carane kok krungu iku wiridan model opo. Wong aku ora krungu. Padahal kula ora wiridan. Wong aku ora krungu. Karena kula wong alim cara berpikir masyaallah bejane caci cilik rong duwe dosa pelayan yo pantes guyon. Ya pantes. Iso guyon pelayan ya Allah cek rahmane pangeran caci cilik anak yang melarat anak wong cilik kabeh iso guyon iso pelayan. Wis ngono ning omahe pangeran duwe tuwa wis apik ngono ae. Agak narake sampe terus ngono. Sing sitok elek terus. Wah wis repot. Nah, sing ngancam terus iku sok ben diancam pangeran. Kula mboten kula ora mlebu ancaman tadi. Aman kula aman. Paham ya. Jadi tiang peduli caci cilik ramene masjid diamuk ya oleh tapi aja berlebihan biasa wis. Nggih biasa mawon. Artine nggih
Ini biasa mawon wis. Nah sing tuwa rame lha iku lagi loro. Wis wong tuwa kae ora rame. Cak cilik rame ana normale to nggih. Dipaham ya terus. Mulane niki penting kula maknani ya. Dadi setiap wali, setiap ulama, setiap siapa saja itu ada lafaz sifatnya Allah sing dikenang. Niki rungokno. Sampeyan enggak harus memaksakan persis ya Hanan ya Manan, tapi kalau maknani niki. Dadi Hanan niku maknane zat sing akeh welase. Sampai cara maknani welas gini ku, matikan toma Anda, matikan khayal Anda. Kalau baleni malih, matikan khayal Anda, matikan toma Anda. Nganti ana wong rasa uripe lara perkarane melarat, ditagih hutang, keluarga gak percaya, wis dianggap banyak masalah. Itu karena dia salah, cara melihat hidup itu salah. Misalnya begini, misalnya nih. Ini bayang lo sampean dadi kaulan Allah sing tenan. Duwe ra duwe utang akeh, masalah wakeh. Kalau Anda orang mukmin yang baik, tentu kesalahan ini kamu kembalikan ke Anda. Misalnya, di seurep boros, gak tertib, sehingga utang banyak. Kalau Anda sadar. Kalau misalnya Anda tidak sadar, sanggup utang tekdir, yes biasa. Artinya biasa, yes. Piro-piro, aku tahu diutangi uang. Sebetulnya ketika orang ditagih, ada masalah itu kan ada poin negatif. Misalnya, hari itu ditagih. Anggap aja kesalahan dimaki-maki orang 1 jam. Ditagih 1 jam berarti tahu ngalami musibah 1 jam. Kowe iso berpikir positif sebenarnya. Tapi aku pas utang 10 menit is dikai. Berarti ya aku tahu diamuk tapi tahu dipercaya. Artinya kan Anda mau utang nanti ditagih kan berarti pernah di poin dipercaya kan? Loh iya dong, nganti kasih utang enggak? Tahu dipercaya kan? Berarti asli dasar yang Anda dapatkan adalah nikmat utang dipercaya. Tapi dasar wongnya lek sing dieling-eling kasus ora dipercaya nih. Iku tegas utek. Ana wong diusir mertuane sedaya anak 3 4, ya kan yo diusir mertua misalnya. Mestine dia mikir, tapi sing dipasrahi ngendakno prawane ku aku. Saiki wis 3 tahun duwe anak, mertuaku lagi ngusir. Berarti dipercaya 3 tahun ada tragedi 1 hari. Ya masih bagus lah, sama si impas 2 tahun lebih 359 hari. Sanggup aja ngono. Jadi ya Allah ternyata nikmate jenengan tak lebih banyak. Jadi pas ke diusir ngomong ngene kan, ono bene iki Gusti diusir. Padahal perawane kula entekno dulu ngomong kula napa? Entekno ternyata pengusiran hanya sekarang. Cek rahmane jenengan. Kula be kesempatan nikmati 3 tahun kurang napa sehari. Itu pikirannya wali. Nah, kamu nu gak wali. Nabi sinten sing gudikan kuwi? Ayub sing gudikan. Nabi dolane rogen Ayub. Repot. Itu ana nabi sinten? Ayub. Nabi Ayub gudikan. Jare ning ati digugur ben ono kreweng jare kiye-kiye nak. Aku dhewe ora roh ono ning arep ono kreweng barang ya ora. Sing cerita ge Indonesia tuh dibayang dikukur ben apa? Kreweng. Padahal marah ono kreweng to ora ya jelas. Tapi sing ngomong kiai wis ben cek kreweng jawab sik ono. Saune ngene ngono. Ojo melacak secara sejarah. Ini secara empirik enggak mungkin karena di Arab enggak ada nopo. Ya usah ngono. Niku ketika sakit itu hampir 8 tahun. Dan tidak minta Allah supaya sembuh. Terus nanti kabar ini cerita-cerita tentang kitab-kitab. Terus nanti diusir, saking baunya diusir, nanti semacam-macam. Nanti didakok nih satu gubuk reyot teng ujung kampung, bahkan di luar kampung. Ketika istrinya pun buatan kuat nyuwun supados jenengan kekasih pangeran mbok nyuwun supaya diselamatkan dari penyakit ini. Takoknya ngeten, wakam zamanus sikhah. Aku sehat wis pirang tahun. Aku ora lara pirang tahun. Lami wonten 40 tahun. Niki lara ni nembe 8 tahun. Ijek kurang akeh. Oh, sehatku mbek laraku cek suwe sehatku. Jadi dekne donga berarti kurang pirang tahun. Misale lara 48 tahun, sehate 40 berarti kurang 32 tahun. Ya cara berpikir ngoten. Jadi cara berpikir wali di orang awam itu benten. Ya begitu, bahwa yang dikenang oleh Allah sifat rohmane, sifat asik, ya begitu.
Misalnya orang pegatan kan ya, wong rabi 10 tahun pegatan, orang terus khotimah, bisa ngeloni 10 tahun gak bayar, itu luar biasa. Orang nak bujur ngayu selanang kritik, ganti akhir, lalu mau membayar, pertemuan birawan. Sanggup aja orang cemil-cemil pegatan nih, sanggup. Lu itu tak wari pikirannya wali, gue kekurangan itu. Jadi wali kurang itu mau sisi rahmatnya Allah. Lah kira wali, mulane ra roh cara berpikir wali karo. Lah iku resikone, kayak gak wali iku. Salam ra wali, muni dino pisan yo gak wali, rugi ya. Itu cara berpikir begitu. Jadi rahmane Allah tertanam betul. Mulane ketika Kanjeng Nabi diusir dari Mekah sampai terlunta-lunta, sampai kelaparan, sampai dihina. Kalau jak apal dongane Nabi, bahkan saya tulis di figura. Dongane mengatakan, ya Allah, ya Rabbi, illam yakun bika ghadabun aliyya fala ubali. Illam yakun bika ghadabun aliyya fala ubali. Ini saya alami itu kecil sekali, sepele. Yang penting engkau tidak murka sama saya, maka saya tidak peduli. Oke, kalau engkau illam yakun bika ghadabun aliyya, asal engkau tidak murka sama saya, ini tidak masalah, Gusti. Jadi pikirannya Rasulullah itu, saya dakwah ini karena Allah dan Allah senang saya ngalami ini dan semua yang saya alami adalah ibadah, ya sudah, dia happy saja. Nah masalahnya tadi kita ini mikir dunia nganggo tomak kita, nganggo emosi kita. Misalnya kita damuk bojo mati tok ndindit tersinggung, larang damuk wedok iku ino. Itu Anda salah. Harusnya ketika kita sabar cara berpikir sederhana. Ya kok ono ganjaran gak modal. Gak usah sedekah. Gak usah mulang, mau sabar tok diganjar. Santai aja ono lapangan ganjaran tanpa modal. Mau sabar gak modal, pas di ngamus tinggal ngopi atau TV bar, damai. Kau cara berpikir cukup wong lanang kok wong wedok, gengsi tersinggung, itu pikirannya setan. Ono tersinggungan bareng biasa ya. Mulai betul saya tak ada betul kalau saat ini kepengen kalau males nade nih ngamuk, kalau nganti saat ini gitu orang males. Alasan kalau gini, aku tahu pas sadar saat, buat sekali-kali gus nak jenengan tak amuk males. Gitu kalau jawab, aku itu kiai melarat, orang dia ngamal sodako hake, orang dia ngamal ake, tidak bangsa ngamal sing ra modal-modal tak telatih dia. Sesuai kamu kulo nu misen, nganti kisen. Ini mau tak jawab itu cuma. Jadi kulo nu, misalnya konteks kulo ngiyai teng mriki sering kecewa berukan di Mustafa sering. Tapi cara berpikir kulo ngoten. Aku sedekah nurukan yo ora mesti iso. Ngangkat derajat nurukan ora mesti iso. Nyabari kok ora iso ora modal. Wis ngoten mawon kan gampang kan? Lha kok ora wali-wali ora carane berpikir wong bener gak ora. Anaknya tersinggung. Ngaji digal turu murid elek. Wah, murid elek. Jangan-jangan cara pangeran, oh kiai elek. Nerang-none gak menarik nganti muridnya turu ya. Nah kan sama-sama mungkin kan? Ya sama-sama mungkin kan? Mungkin muridnya yang disalahkan, gak jaga meregani guru. Tapi bisa saja cara Allah gurunya, oh materinya tidak menarik, jika murid Anda tidur. Lah ya repot. Lah daripada bodoh-bodoh mungkin disalahno, nganggo ilmune pangeran ae, sabar iku baik. Selesai kan? Lah aku makomku wis ngono. Mulane kula bebas tuntutan, mun kula pikir, kula mun anut ilmune wali-wali, mau kula anut ilmu yang bodoh-bodoh ku. Napa kok anut ilmu yang bodoh? Ono pilihan kok anut ilmu yang bodoh. Jadi gampang di dunia ini gampang. Mulane kalau wasiate bapak entak eling-eling setunggal. Dari sekian wasiat sing kula eling-eling setunggal wis sak ngalim sudul langit gak apa-apa. Sementing aja mulya ora enak deh. Jadi bapak lu ngantes sepuh biasa tidak Anda dulu. Dia marung senengan, ngertakok itu yang iki tembu dia marung. Kok sering marung deh? Ya ngentak ada duit cilik. Seneng ada ngentak ada duit cilik. Akhir takok sih kalau tadi ngentak ada duit cilik. Ya kita kiai sing sering takok. Ih duit cilik orang tendam, orang tendam. Dia senang gue, ya alasannya bapak ngoten. Ruwet. Wong awam nak mbok turuti ruwet. Kiai mergawe ra pantes, kiai marung ora pantes, kiai ra salat qobliyah gak pantes. Terus mbok turuti ra ono bae. Lha ngene mbok turuti kabeh ora terus tajam ya ora. Wis ngono-ngono ae. Kesel ya. Biarno ya ngono, biarno.
Kalau yang nanti di soal wong awam sholat teng masjid, Gus kalau betul nanti sholat qobliyah jenengan, padahal kalau sing awam sholat qobliyah. Buang kono yang ibadah seminggu besar qobliyah, liane kowe dua gangan ngurus sapi, ngurus kebun. Lah aku kiai 24 jam ngaji, bukan sholat qobliyah. Memang ada tiga aku bersubuh mulang, bar maghrib mulang, bar isya mulang. Aku orang kedonya seminggu bisa nih masjid buang kok dari sholat apa qobliyah. Iya Gus. Nah iya sholat arang-arang nggak meleto. Sholat arang-arang nggak meleto. Benda apa? Jumat ya. Iya gua nggak kancane setan dulu ngamal arang-arang wes ngadili dia ya. Oh direpot dulu dari ketemu. Malah saya kembali anak kalau sholat qobliyah ampun ke samun pes sedan. Ampun gajarannya pes sedan. Kalau nanti pidato tentang sedan, wong sugih ya ono rakuse. Ini kalau ceritanya ini hadis sahih. Kalau niku sakit guyon, padahal ini hadis sahih. Nabi ku ya kadang piye, kena wong saleh mulane kena dadi wong saleh ku aja terlalu optimal sak liyane. Kalau ceritanya hadis sahih tenan. Jadi ada orang marat-marat niku. Ya kan yang marat-marat salat Kanjeng Nabi ya Rasulullah dzahaba al-dusur bil ujur. Wong sing sugih-sugih niku anane namung ganjaran tok. Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum. Nggih do poso, nggih do salat kados kita. Jare wong kire-kire. Tapi mereka di kelebihan wa tasaddaqu nabi fuduli amwalihi. Mereka di kelebihan nak di dua iso sedekah, kalau kita ora iso sedekah. Iku ngono tenan hati sokhe kan yo. Terus akhir kaji Nabi ku jek ape? Artinya ape dijawab. Ngene lho Ceng yo. Kan tak warai, kowe tawari wiridan sing ora usah sedekah ganjaran padha mek sing sedekah. Alhasil Nabi diwari wiridan. Walhasil sing suge-suge akhire krungu. Ya akhirnya wiridan yang sama di wiridan yang kiri-kiri. Ayo repot. Padahal tujuan wong kiri di wiridan sing gak diwarah nang apa? Akhirnya Nabi kebetulan sakit jawab mana akhir. Ya dari kafan luwayu di mayasa. Akhirnya wis ra iso disaingi kan wis suge. Pasane bener, sedekah bener. Lho tekan wiridane wong marat. Mulane nek sing marat-marat ku ada dadalan. Aku ora usah haji koyo Gus Bahak mergo aku wong melarat, mergo salat Jumat wa khijul fuqara wal masalahe si sugih lah Jumatan. Sampai ana wong ngelarat usul. Apa kene Gus? Masjid ora oleh wong sugih Jumatan. Lha ngono Jumatan wong melarat kok melok dhewe. Lah selama ini solusi melarat itu kan keluar Jumatan kan masjid itu kan wa khijul fuqara. Artinya wong melarat itu ora Jumatan lah apa cukup salat Jumat, sholat Jumat wa khijul. Tapi masalahnya sing sugih ya Jumatan. Tapi kan gak mungkin ono ajaran sebaiknya yang sugih ndak usah Jumatan lah. Supaya itu bagian fuqara. Lha wis angel kayaknya yang juga sing berlebihan banget. Terus repot, ngadepi wis kadung keliru ku repot. Lah ini agama. Tapi ono sing mesti wong sugih ra kuat iki rido mek takdir. Karena rido mek takdir padha melarat protes, rido dadi sugih ku gampang Gus. Rido dadi repot meneh kan. Lah ya rido dadi Gus sugih alim gampang, rido melarat ino goblok. Angel. Ya angel meneh kok milih ibadah sing piye gitu jatuh. Samane wong alim kudu diancam barang ben ono iku. Jadi niki ngaji tenan ya. Terus kula maknani sita-sita iki. Dadi Hannan sangka kata Hanna. Hanna itu sayang. Di kowe kudu di keyakinan senajan to sak detik 2 menit. Nah, Allah itu Hannan tenan. Kula niku suwun, kula niku mboten main-main nggih. Kula niku tak niati taqarrub ila Allah. Mbok sampean tau ngopi napa nate mangan jajan napa nate turu. 0,0 sekian detik, syukur-syukur sak detik lebih. Kowe kudu tahu seneng pangeran tenanan. Mbok nang ngatur kula ora kudu terus. Hampir semua wali yang mukasyafah itu pas taladzud bil halal. Dawi Syabul Qadir Jilani, enggak ada orang wali diangkat kecuali pas taladzud bima abahahu. Kecuali tahu nikmati barang sing diolehno Allah. Terus ini beda dengan fatwa-fatwa yang terlalu ekstrim. Jadi misalnya ngeten nggih. Kula niku nak bojo kula nyuwun bakso, utawa anak kula njuk jajan, kok kowe tok seneng tenan niku kula turuti. Ora gampang kita dilihat Allah setiap saat dalam keadaan hati seneng tenan. Kita sering dilihat Allah hati gedumel, di bojo kurang ayu, kurang taat.
suasana politik kurang menguntungkan, suasana awak kurang sehat. Kita ini selalu dilihat Allah dengan hati-hati guncang, hati-hati protes. Bojo kula sering tak kandhani, aku kepengen pisan ya sak detik lah tahu ditingali Allah, atiku ridho tenan ning Allah. Berhubung aku manusia kadang ridane ngenteni seneng tangi turu bar ngopi. Seneng esok-esok nak bar sarapan, enggak apa-apa, tapi semuanya ini kita topang dan tahu ada 0, sekian menit, syukur-syukur sampai menit didelok Allah pas happy, pas seneng. Ning gone terdiri Allah Subhanahu wa taala. Kok sekali kue gagal mempertahankan seneng kena ancaman malam yardo biqodoi walam yasbir ala balai fal yakhrus min tahti ardi wasamai. Terakhir wal yatlub robban siwa. Nah nanti Allah roh atimu protes terus kurang. Ini dikane Allah aja manggon bumiku, aja manggon langitku. Nak perlu aja golek pangeran liyane aku. Mana rata-rata wali itu happy, ciri utama wali itu happy. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Mereka anggap susah itu kriminal, bukan apa-apa. Karena susah ini menjadikan jangan-jangan aku didelok Allah pas susah kok koyo gak rido be apa sing wis diputusno. Apa? Kok sering ditakoki iki, Gus kula nu roh jenengan ku aneh. Dikandani tiyang mboten seneng jenengan ya tenang, dikandani seneng ya tenang. Ini tak jawab, kula niku kuwatir nak terlintas ning pikiranku kepengin sesuatu, misalnya kepengin wong seneng aku, kepengin wong hormat aku, iku ruwet, kepengin arah kesampean kecewa. Lah wong kok kecewa ning kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Nek kejadiane ape ngono wis ben ngono, sekalian kulo minain dillah wis kabeh kersane Allah. Sampai kayak gitu sepon ngendikan ngoten sing sering konsultasi. Lah niku sing mari darani jenengan para pengiran diwarai malah ngandani om. Malah ngandani om. Berarti pantangannya wali itu kecewa, pantangannya orang alim itu kecewa. Itu makanya orang guyon sopan bang. Bukan apa. Jadi aja nih guyon itu, tapi di ilmu tenan. Supaya tahu lah Allah roh hatimu tenan antem ridho be Allah. Paling enggak ridho be keadaan ini. Yes, enggak harus terus. Nah kita kan betul terus tuh, jadi wong soleh kurang alim, nak salim kurang populer, populer kurang untuk duit akar atau bare. Iku ning dunia kesalehan, ono target-target yang tidak kesampaian. Misalnya wis haji, malah ono sing belum. Kowe tahu ketemu kaji elek, bar kaji jek gremeng perkara. Masa aku kula nate kaji saya ngisi tok, ora pas haji akbar. Wis kaji sik jaring ngelom perkara haji apa akbar. Akbar biasa. Wong kok elek nganti ngono. Lha jamaah ngelo, ora ning soft awal. Barang cuma cite watah, wah sayange ra imame aku. Blok. Urip apa-apaan. Angger salat jamaah wis si Imam Mustofa cek sapa penting cek madhep ngulon bar wis. Kau usah nyoal imame makrote kurang ngene tumak ninae ngene. Zaman Nabi Sugeng mau dawuh sallu khalfa mangkola la ilaha illallah. Sampai Ibnu Umar wak top-top sahabat nate makmum hajat tuh gendo-gendone wong. Sing nate mateni Abdul bin Zubair. Iku nak dadi imam Abdul bin Umar purun makmum. Pernah ditanya, "Kenapa Anda makmum orang zalim?" Ya pas salat itu pas apik, jadi aku makmum. Ibnu Umar gak tahu salat dadi imam. Nate makmum hajat sing populer genteng sing nate mateni sinten Abdul bin Zubair. Elek-elek tapi ini hajat. Mergo mateni Abdul bin Zubair pas ning ngarepe Ka'bah. Wong kafir rawani mateni ning tanah haram. Hajat tuh wani sanging gendone napa? Hajat. Mulane gara wong Arab gowedeng wong kelakuan koyo napa? Hajat. Lha iku Ibnu Umar nate makmum hajat. Mergo hajat itu cara mriki gubernur panglima perang. Niku nggih makmum. Gowedeng nyepel Ibnu Umar hajat. Tapi yang lain salat nggih makmum. Takut. Ya deh, pas salat urusan salat ya makmum wae. Iki hajat tafatno la ilaha illallah. Jadi orang dulu itu lebih simpel, orang sekarang enggak. Beda kelompok mau makmum, makrote keliru mau makmum. Kiai mutung ke masjid, mau tuh ngerasolat di masjid iku ganti masjid liya. Lah apa imamnya ada masalah yang sama. Aku lah sak kecekel ya. Kalau nanti jemaah mau dadi makmumnya mau selawe imam mau Fatihah aku yakin ra bener cara standar makrot gak bener. Santri kula kalih niku ahli fikih niku iya ada kula mboten ada. Dan kula gurune. Ya tak barno ya ada barang wangsul teng mobil Gus obat ini ada kenapa Kak salat pisan semarem gelem salat sampe ya barang
Dene protes, tapi cara mazhab Syafi'i Jumatan kedong 40 ngene-ngene. Lah cara mazhab Ahmad bin Hanbal mau 6 ya cukup, mau 70 kakean namanya. Jadi jeneng intikal mazhab. Wah, aku mazhabku akeh ya intikal. Tenang ae. Terus tak terangno, aku naik ada berarti suudon mbek pangeran sawangane iku salatku ora ditampa. Wah, aku mantep ditampa. Akhirnya dia kutu nih ada astagfirullah apa ya ada barang padahal kesel. Jadi saya tuh ya khawatir kulo nunggu. Mosok. Nah, coba sekarang tuh ada masalah ya. Itu saya alami betul pas saya di perjalanan road. Pas tadi di Jogja. Kalau sholat Jumat disyaratkan 40, ada perkampungan baru. Ngenteni 40 kesuwen. Ning dingkon jenenge masjid itu butuh awal. Awal kadang wong 10, kadang wong Jumatan mawon. Kita intikal mazhab dulu. Kalau ndak ngenteni 40 gelem Jumatan sedeng ra dadi napa? Masjid. Loh, saya itu punya pengalaman, saya itu punya santri urip teng Kalimantan. Urip tenang di pedalaman Kalimantan. Saya tidak tahu apa majikannya ilegal logging apa enggak ada izin, tapi dia santri. Lah itu lucu, dia tanya saya. Sampai sekarang masih di pedalaman Kalimantan. Tanya saya, "Gus, wong Islam ini bener jenengan, sak fasek-fasek itu kangen pengiran. Padahal komunitas itu illegal logging. Itu kalau Jumat tidak sholat duhur ngomong tenang. Pak Yais putih tuh Jumat kok sholat apa? Jadi lucu yang awam itu protes, Jumat kok sholat duhur. Padahal ini orang tua itu sepuluh gitu. Akhirnya ya orang bener santri musim awam itu Jumat kok sholat apa? Akhirnya orang tua Jumatan. Lalu cuman ya orang mustautin, orang Syafi'i mustautin berdomisili ya ndak, tak tampuh ya ndak. Terus tak omongin. Sak kenal-kenale wong mbek madzhab Syafi'i kenal aku maca aku kitab wae, gak apa-apa Jumatan. Orang mustautin lah. Wis intikal madzhab. Tak pamit no Imam Syafi'i tak omong. Mantep deh. Iya. Karena enggak gampang. Enggak gampang. Imam Syafi'i tidak pernah bayangkan kondisi itu. Kitab itu dikarang di Timur Tengah. Islamnya normal semua keadaannya. Normal apa? Semua. Sehingga tidak apa-apa dengan syarat-syarat yang detail tidak apa-apa. Coba kalau di kondisi seperti di pedalaman mana itu Kalimantan, pedalaman Sulawesi. Itu, dong kalau betul sombong, kalau nanti ngipi ketemu Syafi'i itu dekat Kak.